Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sene. Deopani College Alumni Camp 15 Social Fresher Meet kepaman pon. Pini niphai 17 Paipai achiklo, lakhai 24 Deopani constituency kaparlo, Santipur Deopani College along, Deopani College Alumni Association lapen Deopani College Student Union Body atum pen chepatirpi ponsi pini Deopani College Alumni lapen Social Fresher Meet mesen pen talon pon. Pini bangso Freshers Meet along alohi sarpo sarpi aman pen kachetongdun Guest of Honour Sir Sorbon Kumar Telenga, lakhai 24 Deopani Constituency MAC, Mukut Mahanta EM KAAC, Alice Teronpi BDC Chairperson Deopani, Edison Singnar President, Boson Rongphar Principal cum Secretary, Rupajong Chetri, DHE nominated Arnam Langpi KSA maiphu Anilson Teron lapen anparta ke-ongdung kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Bangso amei adap porphai 11 malom pen kangpu alunjir pen ingpu ponsi first semester student atum aphan sitame mesen pen dengpon pamelo. Bangso Freshers Meet along kachopha pon alohi sarpo sarpi atum pen jumesen jumesen alamthe than pajirmi tekangsi mei mesen me-et pen pachun ponlo. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong TV9 News. Nanglitum media aphan akero pilo, athe pini ladak Deopani College along labangso Freshers Meet a-program along nanglitum sitame nangchetongdun apot nanglitum aphan akero piklo, channel tin pen kelang atum aphan sitame. Non neli kaningjeji ke thangta avelo, isi ning arong, athe pini ning arongpik, athe ke ladak kecharli Deopani College along kecharli abarim dak pen kepass tang atum alanglitum chuneng penlo, chuneng lapen peneng alanglitum ladak college aphan chetengne pin pen alanglitum aningkanvang sitame labangso kebipon, labangso program kepatipon apot alanglitum aphan sitame akero pilo lapen ke chinghon CEM sir kachepadukdun pen ajoksi labangso program kepachun ponlo. Lapen nelitum kachinghon Deopani constituency MAC sir Sorbon Telenga alangli sitame chepadukdunpik, labangso college aphan alangli sitame cherapdunpik. Lapen ladak a college a principal Buson Rongphar alangli sitame bangso college kosonsi kepangtangji ma lapen kosonsi student kepabat ponji ma, kepa-ong ponji ma aphan alangli bor-iponpik. Lasi alangliphan sitame choro ponpiklo lapen peneng ke student sitame dopiklo. Laso apotsi neli ning arongpik lapen chikimo damlo pini labangso ning arong arni sitame labangso college kepangchengcheng Borsing Rongpi alangliphan sitame karkli tang, alangliphan sitame chom arong pen sita alangli sitame labangso pini ning karong arni along alangliphan sitame nelitum chikimo ponlo. Bokajan AJYCP atum pinpur alo SDO officer arideng kapachirdam. Lasonsi pini niphai 17 Paipai achiklo anerlo porphai 1 ra chitim apor malom Bokajan AJYCP maiphu Jitu Phukan pen japon linsi kedamtang niphai 13 arni Langpher along banghini abangphu atum aphan pangthekthekthe atum apran armutdet apran kedam nangjui atum amen Nil Bordoloi lapen Bibhikhon Bordoloi pusi pangthekpon. Lapen non amat raikom saikhi atum ritardip bomlang pusi pachini. Lapen ke alanglitum ahin pen ke condemn lo lapen ke prapjin pen main culprit aphan nep ingnang ra kokthat pinangji pusi sodak pen choningripon. Tangte alanglitum alamthe le langsinang. Bokajan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. কি সংক্ৰান্তত দি আছে অলপ জনাব নেকি? আজি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ তৰফৰ পৰা মাননীয় মহকুমা অধিপতি মহোদয়া বাইদেউৰ জৰিয়তে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়লৈ এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। লগতে মাননীয় কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙকে আদি কৰি জিলা প্ৰশাসনলৈও আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আমি আজি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে যোৱা 13 আগষ্টত লাংফাৰ পৰিষদীয় তথা ৰাজাপথাৰ অঞ্চলৰ দুজন ব্যক্তি, নীল বৰদলৈ আৰু বিভীষণ বৰদলৈ যি নৃশংসতাভাৱে হত্যা কৰা হ'ল, তাক আমি পোনপ্ৰথমে অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে তীব্ৰভাৱে নিন্দা আৰু গৰিহণা দিছোঁ আৰু শোকসপ্ত পৰিয়ালবৰ্গলৈ আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা গভীৰ শ্ৰদ্ধা আৰু সমবেদনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এতিয়া আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কি, অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে যিদিনাখন ঘটনাটো সংঘটিত হৈছিলে, সেইদিনাখনৰ পৰাই আমাৰ জিলাখনৰ সভাপতি অপূৰ্ব দাসকে প্ৰমুখ্যে কৰি আমি জিলাখন সেই অঞ্চলত গৈ পেলাই পুংখানুভাৱে আমি পৰিৱেশন কৰিছিলোঁ আৰু আমি গোটেই বস্তুটো ন্যায়িকভাৱে দেখি চাইছিলোঁ। যে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে যি ঘটনাটো সংঘটিত হ'ল, কিন্তু আৰক্ষী প্ৰশাসনে আজিলৈকে দোষী তথা কালপ্ৰিটকেইটাক আজিলৈকে বিচাৰি ওলোৱাত ব্যৰ্থতা হৈছে। কিন্তু এতিয়া আমি মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ক আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই হত্যাকাণ্ডৰ লগত জড়িত যোনেই নহওক, তেওঁলোকক CBI তদন্ত জৰিয়তে হ'লেও তেওঁলোকক কৰায়ত্ব কৰি পেলাই দোষী ব্যক্তিসকলক অতি শীঘ্ৰে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি আৰু আইনৰ জৰিয়তে ফাঁচী দিবলৈ তথা ফাষ্ট ট্ৰেক আদালতৰ জৰিয়তে ফাঁচী দিবলৈ আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ। এই সংক্ৰান্তত আৰক্ষীৰ ভূমিকা কি বুলি ক'ব? এই সংক্ৰান্তত এতিয়া আৰক্ষী প্ৰশাসনে জোৰদাৰ তদন্ত তেওঁলোকে চলাইছে বুলি আমি অনুভৱ কৰিছোঁ বা আমি সংবাদ মাধ্যমতো দেখিবলৈ পাইছোঁ যে আৰক্ষী প্ৰশাসনে তদন্ত যথেষ্ট কৰিছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে কিন্তু আজি 13 তাৰিখৰ পৰা আজি 17 তাৰিখ হ'ল, কিন্তু দোষী ব্যক্তিসকলক কিন্তু এজনকে এতিয়ালৈকে কৰায়ত্ব কৰিব নোৱাৰাটোহে এতিয়া এটা বিচৰ্য্য বিষয় হৈছে। সেইকাৰণে আমি আৰক্ষী প্ৰশাসনকো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে দোষী যোনেই নহওক, যি ধৰ্ম জাতি নিৰ্বিশেষে যোনেই নহওক, তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি পেলাই জেল হাজোতলৈ পঠোৱাৰ লগতে তেওঁলোকক ফাঁচী দিবলৈ আইনক আমি দাবী জনাইছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে শান্তি শৃংখলা বৰ্তাই ৰাখক, সেইটোৱে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ। Hemari Teron mate Teron Po sita inut Karbi Anglong penke Posi kiputhek abang inutlo. West Karbi Anglong Serlongchor edon kiduk nai edon Teron hem ahem alongsi thedinglo. Lapen alangli ik alongsi kechengsi Posi kiput dun kacharlidun. Labangso aphi alangli kedamtap inong ejo lapusonsi dambomlo. Lapen Meghalaya hoi along penang an asengkan dodamlo. Lapen non alangli puthot lakha nerkep Hamren constituency Serlongchor along an chevangthulo. Alangliphan jongsi KAAC along kedo Art and Culture Department atum jongsi alangliphan rapkon asonte penang an akerap longponji apotlo. Alangli ke Youth Festival along pusitame Posi putdunver pusi chethan. Lapen non malom ke alangli aton atonsi Posi chuput dambom pensi apok chelana ponbom pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Terang arong pen bang kachuri-ir Hemari Teron, Hemari Posi. Labangso neli helo Posi puthek nai pu alanglilo. Hongkram Dhonsing Teron pen neli Hemari Teron lahelo pu neli dak Kheroni along korte do, muti do, ne-ong do, nini do, lapen bongso-ma atum do, ne bang kelutang, bang kethetang, bang butang keme, ne nangpadidet pa. Mai Sing Lekthe labangso alun di, alun di. De ho. Oi ta. Tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thangme, kardom.